RCPCA CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. RCPCA CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. Na mbage ti sese ti kodro ti Mboko so ayo brase 25 tongaso na mbage ti kodro ti gbata ti Bangui, ayamba nga aussi nga tambula ti kusala ti kua so na mbage ni kâ. Na singo na mbage ni kâ, bongbi ti tambula ti kusala so awara tere na agroupement so si ayeke sara kusala ti yaka na mbage ni kâ so ala bongbi tere na ya ti mbeni kota kundu ti ala so ayeke oko titene ala baa tongaso ala lingbi ti sara kusala ti adengo yaka ti nzo. Lo so lo yeke na li ti tambula ti kusala so, Apollinaire Ngo, afa ndali ti kusala ni na agroupement so lo na ala atingbi tere na ya ti da nzapa EBEC ti mbage ti Mboko Centre. Me ti so si na gbungo li na bango ndo ti lo, si lo pusu ni ayeke fango yaka na ti ndio so. Parce que lo hinga ayeke ga fâ yaka ni gi 3 mois, et na ya ti ngu oko ape fade gbu use. Et ayeke aider e mingi titene e baa na lege ti dutingo ti amolenge, dutingo ti e na ya ti sewa. Donc na ngu so lani ahon so, asi Banque Africaine de Développement amu na e maboko. E fâ yaka ni, mais aye ni kue atambula tongana ti so be ti e aye ape. Ambeni aye ni, azo ni afâ yaka ni, ala mu kobe ni yo ape, azo ti suivi ngo ala suivi nzoni ape, ayoro so, akete kete aye tongaso atia e. Me ala ni lo to mbeni ita ti mbi so ti wali so ni na lo sara kua, lo ga pika patara na ala. Lo pika patara, lo kiri na arapport ti lo kue, lo fa na ministre. Si ministre atene, ah, kozo tambula ti molenge ayeke toujours difficile. Ambeni ye ayeke tia, lo tambula lo yeke ti. Mais e gi lege titene e corriger ni, ti baa, ti sara encore na ngu so e baa. Tongana expérience ni aréussir, fade e sara kota projet. Donc titene na début ni tongaso e nze so ayeke nzoni ape. Ni laa si lo to e titene e ga pika patara na ala ti baa lege wa si e peut ti kiri encore na ngu so, comme ayeke début ti campagne agricole, si e baa comment yaka so ala ye ti sara, le ni aye ti kono tongana nyen, e baa na ala. Si ala fa na e le ni so, afa na e le ni awe, si apermettre e, e gi lege titene e mobiliser le ti kasa ni na a-engrais na apesticide, et puis na amachine ni très rapidement, titene apermettre ala, e na ala kue ensemble, e essayer titene e sara ni encore na ngu so e baa. Baa sango so si ministre ti plan ayeda titene aga e tene na ala laa, e na ala ensemble e baa ye so e peut ti sara titene e démarrer campagne na ngu so. Baa kete tënë so mbi ga ti tene na e kue laa, e yeke na tene gbani ape. Peut-être que mbeni ye ada so ala ti za na mê ti e, fade ala za na mê ti e, e gue e kiri, e gue e tene na lo. Si e baa comment so e peut ti leke kode ti kua ni, si na ngu so gba Nzapa asara, e peut ti yapu yere na tere ti e. Baa tënë so mbi ga ti tene na e laa, e mu merci na ni kue. Ala so kue aga na iri ti akete akundu ti ala si ala duti na ya ti kota coopérative so ala fa akpale so si ala wara na ngoi ti fango ayaka so lani si ala hunda na gouvernement ti kodro ti Beafrika ti sara kue ti kanga lege na akpale so ngbanga ti ala banza so kusala ti ala ti mungo kobe ti ala ti lakue lakue ayeke gi dengo yaka tongana amu na ala maboko nzoni si ala de yaka ti ala fade ala yeke duti nzoni na ya ti asewa ti ala oko na oko fade ala lingbi ti mu nga ala wara lege ti to amolenge ti ala na ada mandango mbeti. Mbi sara atene mbi mu iri ti Biada Moïse so mbi yeke président ti groupement Londo Kpingba na Maboko. Parce que peut-être na ya ti atondo ti akusala so lani ala ga sara na ngu so ahon, Si tongana ala baa molongo ti a-ita so asara kua laa na iri ti groupement, ala wara même iri so na ya ni. E mu merci tënë ti ala kiri aga ti hunda e na peko ti akusala so lani ala sara na popo ti ge, est-ce que ala tambela na lege ni wala ala tambela na lege ni ape. Et parce que même gi na ya ti sarango tënë ti ala ni, ala veni, ala wara aréponse ni. So ayeke taa-tënë, kusala ni so lani e sara ni ge, mungo maboko ni lani atambela na lege ni ape. E wara akpale mingi lani. Oko ni ayeke na ndö tënë ti ngoi ti fango na e yaka ni. E pense lani e sara kua na iri ti groupement so e wara kota site so ayeke na mbage ti Mboko 3. Et mbi kue mbi fait partie ti a-ita so agroupement so lani e bungbi kâ si e sara kusala kâ. Mais na fango na e yaka ni lani vraiment ayeke fango yaka ape. Machine ni aga na ngoi ni ape, na machiniste ni lo sara na kusala ti lo na lege ni ape, na za kota kusala na tere ti e. Afâ gi sese na ngbongboro ni. Et ayeke lani na nze ti mars, pikango ya ti sese ni vraiment ayeke problème. E wara même amatériel so ala promettre ti mu na e ape. Même kpoka, ahoule nda so wala akota houe, e wara même ni ape. Ni machine titene akete akeke so ayeke daa e fâ quand même ni. Et ague jusqu'à e veni na a-ita so lani asara kusala kâ so, e sara effort ti e wani. E arranger le ti aterrain so na amu na e ngonga ti nzo. Ala tene na e atene tongana e lu nzoni awe, fade ayeke ga ti traiter nzoni. Mais nzoni lani atraiter na e kue na le ti site ni ape. Gi ti ambeni a-ita laa atraiter ni, même ti groupement ti mbi atraiter ni ape. Na asara si e wara kpale lani na lege ti production, récolte ni lani ayeke tellement kota ape. E wara kete. Et ye so akiri adécourager de plus, information so ala mu na e na ndö tënë ti vongo anzoni na ti ti e so ayeke nde, et na ngoi so e récolter aye ni kue awe, guengo fadeso titene apeser nzo, et si afa valeur so adoit ti payer na nzoni ayeke ni encore ape. Or lani ala tene na e atene aga ti sara séchoir, ayeke ga na abâche ti mu ni, ayeke ga na apousse, ayeke ga na abrouette, ayeke traiter na ya yaka, ayeke renforcer capacité ti kua ni na lege ti ambeni akete kete titene azo ni awara ngangu si asara na kua ni. Mais aye so kue so apassé ape. Et na final ni ague ti payer na e 1 kilo ti nzo na 200 francs. Mais groupement, azo ayeke ka na ya ni, ok. Même na ya ti ménage, na ya ti da oko. Ti sara si e mai na lege ti aye ti maboko ti e, baba apeut ti fâ yaka, mama apeut ti fâ yaka, molenge ti lo so ti koli wala wali so lo yeke na âge déjà, lo peut ti fâ ni. Mais aga mobiliser azo atene non, ala sara kua, après fade aga titene ayeke mu na ala maboko. Et na final ni ayeke ni lani ape. Akota souci ti e ayeke so. Use ni, tongana e fâ yaka ni atene e sara gi culture pure so mbeni ye so apeut ti lu na gbe ti yaka ni so ayeke daa ape. Or ge e yeke fâ yaka ti nzo, a accompagner na agozo na gbe ni. Amama ayeke tuku akete akugbe ti kasa. Na peko ti nze oko, nze oko na ndambo, ala commencer ti gboto ni quand même si apeut ti aider. Mais a interdire ni atene non, e fâ gi yaka ti nzo. Et amu même maboko na e na ye ni so ape. Donc vraiment, tongana ti so ala kiri aga na kapa ni so, e yeke ti toujours prêt titene e yeda ti sara kua ni. Mais vraiment il faut agere ti kua ni so ala za ti aider apopulation na ni so, il faut ala aider. Mbi pense na sarango tënë ti pasteur fade ge, lo tene huit villages la représenté na ya ti église so ge. So tene ato ndani depuis na Modaleka et jusqu'à na Mboko 1. Et na ya ni aprésident ti agroupement ayeke daa. Même so mbi yeke tene so ambeni a-ita ti mbi ni aussi ala yeke nga daa. Donc ti gboto ngoi ti e na ala mingi ape. Vraiment e yeke toujours prêt ti wara mungo maboko ti ala et ti fa na ayaka ni ti hunda e tene est-ce que ayeke kiri ti passer par groupement wala ayeke par ménage? Awadengo yaka so afa nga na gouvernement so ala yeke nduru ti sara kusala ti dengo yaka Mais gi tongana alege ti aye ni atambula nzoni si fade anzo so ala lu ni, ala wara mbeni mandango ye na tënë ti ala so si ayeke acommandant yaka, si fade alingbi ti mu lege na ala ti de yaka ti ala so nzoni si fade ala wara ale ti akobe ni na taa lege ni. So akuale so a-ita awara ni, mbi pense ni kue laa si ala tene so. Ni kue laa si ala tene so, mbeni tënë ayeke daa atene mbi ajouter na ndö ni ape. E mu lani singila mingi na azo ti Huissaca parce que na début ni lani so kua ni acommencer, ala yeke nduru na tere ti e mingi na fango ayaka ni, ti fango lege ni na e, ala yeke nduru na tere ti e. Et puis azo ti ACDA kue ayeke nduru na tere ti e, ayeke accompagner e na ya ti aye so ni, même jusqu'à asemis na anyen ala sara na e ni. Mais ye so oko lani atia e mingi na ya ti kozo kapa so ahon so, parce que tongana mo du molenge si lo hara, lo doit ti tambula. Na ya ti kua so e sara lani, avolet formation ada ape. Volet formation, parce que tongana mo fa ye na zo, mo fa ye na lo nzoni si tongana lege ayeke daa, lo peut titene na pekoni tongana mo yeke daa ape, lo kpingba, et puis lo mai biani biani. Volet formation ada ape. Use ni, ye so tongana ti so ala tene tënë ti site na tënë ti anyen so, mbi pense mbi yeke président tongana so mbi tene ala so, mbi commencer ti suivre ye ni au début jusqu'à fin, mbi hinga adifficulté na aproblème so e yeke na ni. Depuis na début so, depuis na moment so e finir cycle so ka so, e ngba ti gbu li na ambeni azo. Même e tambula nduru na tere ti achef ti kodro na tere ti ambeni azo so ayeke na akota site titene e wara site ti so apeut ti réunir e so atout membre ti agroupement ti mbage ti Mboko. Et c'était comme ça que e si même e gbu li na président ti mbage ti e so, makonzi ti mbage ti Mboko 3, lo accordé na e 150 hectares ti mbeni terrain so ayeke nu. Ti mbeni terrain so ayeke nu, 150 hectares, titene asara si azo oko oko awara place titene afa yaka daa. Na mbeni mbage ni, lani kua so e sara so, tongana ti so a-ita atene ala groupement awara 60 mètres sur 60. So alingbi même titene a aider, parce que so apeut duti yaka ti zo oko. Même yaka ti zo oko apeut ti mu 100 mètres sur 100, 1 hectare, si apeut ti aider lo nzoni. Ye so lani asara si le ti yaka so afâ lani akete, azo awara lege ti wara nzoni yaka, ti sara nzoni production ape. Ni laa tongana ala gue nduru na tere ti azo ti ACDA, ala gue baa ande rendement so e sara ni, quand même na ndö ti akete yaka so e sara ngangu titene e produire ni, e sigi na ni, mbi pense adonnée ni ayeke daa. Et iri ti agroupement so lani mingi so e na ala e sara kua kue so ayeke na niveau ti ACDA. A-information ni kue ayeke daa so e déposer lani na niveau ti ACDA. Et présentement so fini kapa so e to ndani ti gungo na ni so, a-ita ahunda parce que ade e sara réunion, e tisa mbeni réunion titene e gbu li ensemble tongaso ape. Tongana mo tisa réunion titene mo gbu li ensemble, il faut mbeni objectif, e hinga e tene wala na peko ti aye so apassé so, mbeni fini projet, mbeni ye so e continuer na ye so ni wala e continuer ape. Tout récemment laa si azo ti plan aga ti iri mbi atene ani ti relancer activité so apassé lani na so ahon lani na année passée. Bon, ni laa, merci na Nzapa ngba ti ala ga awe. Mbi pense na peko ti adema na aye so kue so ala ma so, automatiquement, na expérience so e vivre na ndö ti apremier site na akpale so e wara ni, e yeke bongbi li ti e, e bongbi le ti e na aprésident ti agroupement tout titene tongana lege ayeke daa, e fa na ala peko ti gbungo li ti e rapidement si tongana lege ayeke daa. Actuellement so e sara tënë ti calendrier agricole. Tongana ti so e tene so, ngoi ni ayeke kpe ti hon. E gi lege titene e réunir acondition titene fafaso e commencer titene e londo e tambula titene e lutingo encore ape. Parce que objectif ni ayeke titene vraiment e sara si kodro so amai, et puis e sara si e mu ngangu na akua so gbia ti kodro amu tere lo kue titene asara ni titene e kue e londo, et puis kodro so amai biani biani. Mbi mu ala singila, mbi pense mbi iri ti mbi ayeke Letromo Samedi Didier, mbi yeke président ti agroupement ti mbage ti Mboko. Na ya ti tambula ti kusala ti kua so ala so kue ague na ya ni atambula si ala baa ndo oko na oko, ala baa ayaka wala ando so a-ita asoro ti sara ayaka ti ala so daa si fade alingbi ti mu na ala lege ti to ala so si ayeke sara kusala na mbage ti ACTED si ala yeke gue ti fa na a-ita so tongana nyen si ala lingbi ti lekere agere ti akusala ti dengo yaka ti ala ti ngu so si amu lege na ala ti de yaka ni nzoni. Ngbanga ti na ya ti atënë so ambeni awadengo yaka so atene so, atene ani baa na ngu so ahon lani amu na ani mandango ye pepe. Ye so asara si ambeni a-ita awara lege pepe ti de yaka ti ala nzoni, ambeni ayaka ni ague gi kirikiri kirikiri ngba ti ala hinga gere ti asarango akusala ni pepe. Si ala hunda na gouvernement ti kodro ti Beafrika ti mu maboko na ala ngangu ti sara kue titene dengo yaka ti ala ti ngu so aga nzoni si ala wara ale ti akobe ni. Chambre d'assises so mbi yeke chef de groupe intérimaire, mais kota kusala ti mbi ayeke na ndö ti tënë ti yaka. Parce que ala hinga que e amakonzi ayeke so e yeke bata azo so kusala ti ala ayeke ti sara yaka. Ayeke nzoni e nga kue e yeke na bango ndo na ndö ti tënë ti yaka. Taa-tënë biani kota zo na lege ti tënë so ala to nda titene ala tene ge. Na ngu so lani ahon, mbi pense mbeni campagne lani apassé na mbage ti e ge so e baa ndo na ndö ni. Mbi pense mbi so mbi sara tënë na ala, le ti mbi lani ayeke mingi na ndö ti agroupement kue so ayeke sara kua na ya ti secteur groupement, na secteur Bouboui-Boro se. E tara titene e pika lani patara na ndö ni, e wara asite. Taa-tënë biani tongaso ala tene que lani ambeni ambage na mbage agbigbiringo tere ayeke daa. Ambeni ayeda atene non, il faut que ndo ni ti ani aduti nde, mbeni aduti nde, mbeni aduti nde. Asara si aga na mbeni tiraillement lani. Mais présentement so na lege ti kota kusala so si ala ga laso na lakui ala bi na popo ti e, ye ti tene na ala e tene na ya ti groupement Bouboui, que ce soit wala Boro se, mbi pense e yeke nduru titene e mu projet ni. Ayeke nga mbeni fini ye ape. Ayeke gi tënë ti dabe laa ala ga na e so. Mbi pense na kusala so e sara lani e za na sese, e yeke na ando. Ando so mbi pense akota atechnicien ti ACDA, ala sara lani descente na ndö ti terrain, e na ala e gue jusqu'à e baa même ando ni ayeke daa awe. Donc, ayeke tënë ti dabe so ala dabe e, mbi pense ti londo na peko ti bongbi so e na ala e yeke sara, mbi pense fade agroupement kue so si ala leke be ti ala na ngu so lani ahon si akpale ayeke daa, ala wara lege ti sara ape. Mbi pense gi na ya ti nduru lango mbi yeke tisa andi ala ti sara bongbi na ala titene ti fa na ala ayeke baa kusala ni ato nda ni awe. Na fade ala nga kue e na e yeke londo ande oko titene e londo tongana zo oko titene e sara kue si kodro ti Centrafrique ague na nduzu. Donc vraiment mbi mu singila na ala, na azo kue so amu peko ti ala, za si Nzapa amu na ala ngangu na kusala so ala sara na e yeke nga nduru ti mu titene e sara kusala ti kodro ti e. Na mbage nga e dema ti e ayeke so ala hinga que atënë ti machine vraiment il faut que ala apprécier na e. Baa ti ala hinga taa ti ngobo ti kpokua ni ayeke ye so ayeke freiner kua ni. Tongana e tene e ku kpokua, ye ni ayeke tambula ande ape. Donc il faut que ala gi ti sara kue ngba ti lani kpale so nga e wara tënë ti machine. Lani e ga ti sara tënë atene non, machine angba mbege tongaso, angba mbege tongaso. Bon, ague nga ngbi asara tongaso, asara nzoni ape. Donc tongana machine ayeke daa, ndo ayeke daa. Ti e ge mbi pense ndo ayeke daa déjà awe. Mais gi position ti machine ni titene e baa comment aga asuru et que amembre ti groupement mbi pense ala kue ague na ndö ti terrain ti na ala sara. Mbeni kpale so ala fa ayeke tënë ti kango anzu ti ala so ambeni atene ti ala na peko ti so lani a Usaka aga amu anzo ti ala ade afuta na ala anginza ni pepe si kpale aga. Ambeni awara lege pepe ti to amolenge na école, ambeni awara nga lege pepe ti wara na anginza titene amu lege na ala si ala lekere na tere ti ala ti de na yaka ti ngu so. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel.